Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo sal 7ma July bo saisinoi 24ma chung souhphai ye thanng ha. Tini yo mungha kautma uang toing khe ye, khupor le ong ya, are pho joto silaima bai jati yo nangmoma kauthai salaima hingma hingmo le bo se. Chung joto si ou, Tripura wo pho chini MLA, EM, MDC rao chung khe ye no je chamdei chung lalai ye tong ou, taoh wo jora le. Abo dei khe Mizoram wo ni kautma no se tini yo sa ye nalaima hing choungma tong bai joto nrao bo aini video no yaphang chini chudo souh ri nai nai bai. Hing khe nrao pho comment rao wo kaukti ri khruh nai hing pho no ang palma saingphi ou. Mizoram wo tongnai rao chini Bru taoh wo saisi 63chi bo jila wo taoh wo tong ou. Hing khe MLA keha le kaham khe kari lamaimo ha ong tong ou. Abo se taoh wo Mizoram wo ni chini Bru rao ni tongmung khe, ha ksaih dei bol ksaih dei hing yagmo. Mamit district wo sa, Aizawl district wo sa, Kolasib district wo sa, hing khe Lunglei district wo sisa, Lawngtlai district wo sisa. Abo dei khe taoh wo Mizoram wo chini Bru rao saih dei saih dei khe ong ye tong ou. Hing khe taoh wo brouh MLA keha kamai thao thao khe ongmo jama hawang khe ba le Mamit district wo. Bo Mamit district wo Bru pho no okhai ni bang ye tong ou. Tuipuibari, Damparingpui bai tre tre sam rao ni para ktokto tong ou taoh wo. Abo rao krungha khe ong sing khe MLA keha kamaimo hawang ong ye tong ou. Are ong ba ye Mizoram wo chini Bru tongnai rao taoh wo kmaruh kmaruh khe siyaruh siyaruh khe tini dormo ni mdei dei yo pho no haseruh haseruh khe par ha ong phai ha. Hing khe lekha snungmo education lama wo pho no hase ya pho hase mdei khe ong thanng ha. Abo dei khe ye, political wo le ja se chini Bru le VC ni khui le Mizoram wo gbang haba kamai ya ong thanng ha. Abo dei khe ye, Lawngtlai khaoh bai le EM keha le chung kari lalai mai ye tong ou. Abo dei khe ye, EM keha ong ye tong ou. Are ong mi ang chini Mizoram tongnai joto no kau kchaih mchumo bai phrungchumo, samchumo, tini simi rung mi hing ya mani, nrao nang ye tongmo no ang samchumo le bo sei. Lawngtlai district tongnai rao pho, Lunglei bai Lawngtlai boro tongnai rao, grungthum khe krungha suh wo constituency kthar ye nrao se mi sing khe MLA kanai keha tong ou. Ongphi ya khe ba le jang Mamit district khaoh bai nung nang je krungha suh zaga wo grungthum khe ye tongnaima chung choung le nai nang nai. Kaham wo pho hamya wo pho chung phaingpai mai nai baoh wo. Taoh wo Mizoram wo, chini Bru saih dei ping dei khe ongmo ni baoh wo political wo bisni pho chung kau baha kroi khang thanng ha. Tre je grungthum khe tongnai rao pho baohpheih baohpheih khe baohmo ni yo chung kau baha kroi ong ye thanng ha. Are ong ba ye chung tini yo betha khe purthimbi chusa ye phaimo wo chung khe ba le hase khlai thanngnai rao ong ye tongmo wo chung tini Mizoram wo chini takhu tongnai rao betha khe chung snam nai nang nai. Skang skang le jouhha chini Bru pho MLA rao bahcha ye katui katui khe ongmo rao se tongmo sei. Are hing pho taoh wo le bahcha mainai se kroi kha, mang ba ye bahcha mainai kroi kha hing sing khe bahcha pho pai naima hawang kroi kha ong ye thanng mi. Are ong ba ye Mizoram tongnai rao no saphihmo kau ya. Hing khe nrao no tangchámo songnungmo lama wo hasemo hingmo kau ya, ang samchumo le bo sei. Je Mizoram wo tongnai rao le jang Tripura wo tongnai rao dei khe ye sahang ni ha kani kani ting ting khe ye bagan tok tok khe nuhsuh ya khe ongnai le bangthaih ya ba. Are ong ba ye je brouh tini houhba haba khe chánaima jama le uaingsouh ye nrao tongdei chádei bai khe para ktor wo se sing mai sing khe, tini sa, khnai sa, soinoi sa khe ye para ktor wo se sing khe, buskang phainaima baluh ya wo le chung Mizoram wo chini pho MLA keha khe lamai nai hing ye ang ma choung ou. Taoh wo taklái selai ye khali kanaimai ya, buskang election wo kanaimai ya, tre waithamma election, waibroima election wo chung ká yag naima ni panda wo chung pho burdi choung nai nang ha hing ye tini yo ma sa mi sei. Tini yo nai di Mizoram wo Chakma ni pho ADC tong ou, MLA tong baoh no samung chuh ye tong ou. Abo dei khe Hmar rao pho MLA tong ou, Lai rao pho MLA tong ou, bini pah tongpai ou. Chini Bru ni se MLA kroi tong ou. Chini Bru pho tini yo population kaya ni kau ya. Chung tongmo saih pring phimo bai kau baha kroilai khe ong tongmo ye. Are ong mi je chini laipai thanngmo le laipai thanng ha, bo buskang wo le chung khasa khe ye chini naisuhmo no keha khe ye chung pho MLA keha khe lamai nang nai. ADC se kroi hing phinang pho MLA keha bo chung songsa ye lamai khe, samsing sa le jati yo khokchuimo kau samai naima le tong ou. Are ong ba ye chung Mizoram wo tongnai rao chini choungmung no sleh nai nang nai. Je bagan ktor, huh ktor, ha ktor, abo dei khe nouh jobori hanthaih ya khe chung ongnaima rao le para ktor wo se chung sesing ya naima choung ha sing khe, tini bu sa, khnai bu sa, are khe sesing ye para ktor wo chung ba sing khe, chini haba taohsa ka ye thanng nai. Abo dei khe Mizoram wo tongnai rao chini takhu mkhu betha kha tong song ha khe taoh wo tini krung ye sa sa huh khe chá ye, nouh yeingsa yamchi, nouhkhong walai khe naima se tini yo bang ye tong khou. Are khe ongmo bsa ha bosi bodei mai khe chung tong nai. Taoh pho chini le skam ni bagan bang ya, chini Bru se mruhnai mang thanng ha. Skam ni nouh kaham bang ya, chini Bru se aro wo malda tongnaima ongpai ye thanng ha. Tini lekha snung, jesuh ha snung pho, chakri bokri pho mainaima kroi. Hing khe tre private master rao, private samung rao tang chánai pho, para state sroh ongba ye, mungha samung pho se kthar maima agari ye thanng ha. Are ong ba ye chini Mizoram tongnai Bru rao bo panda wo betha khe choung choung ye uana ye ma tong ou. Tuithenai kaham pho no gbangma tong ou, are hing pho krimo bai lachimo bai ye, bodeima kau rao no pho krungha zaga pho berai ye pho no sa rao naima kroi kha ong ye thanng ha. Grum thum khe tong le ma. Are ong ba ye ang joto chini Mizoram tongnai chini takhu mkhu rao no kau ba chumo le, nrao para ktor wo sesing naima chounglai di. Je krungha buktui yo sesing khe MLA kamai thao ong, abo deima rao no nrao mkha bsing yo chounglai ye, salai ye, thar ye lama pho no choung di. Abo dei khe je taoh wo Mizoram wo NGO ong ye tongnai, chini Mizoram Bru Art and Culture Organization, Yapri Development Society rao, abo dei khe BSA, Bru Student Association rao no ha, brao nrao pho no bsing bsing yo bodeima kauthai rao no khaphang wo tui ye, chini buskang wo Bru pho MLA keha mai manaima no chung target lai ye, naisuhlai ye, yapri se ye samung tang sing khe, chini khe haba kamo pho tongnai, hing khe nang pho nang ye tong sei, are khe chini khe le kma naima se tongnai. Nung taoh wo nini nouh kchih, nini wa ni nouh no nung beram sleh ye para ktor se sleh tong khe, ding ha le nung le abo nouh kchih pho tang ye tongthai kroi nai. Nini baoh panda wo keha pho kautui sa ye sa rao nai kroi nai, samai ni kroi nai. He boro ongmo ba ya, je khe pho chaya, are khe pho chaya, are khe pho chaya ongmo khe le chung kau baha no tuibi ye taoh ha para ktor rao wo ruh khe sesing ye, waiha sola sesing ya pho, samsing sa dei khe sesing ye chung bodei khe ye haba kari la nang nai hing ye, ma hing nai samung nang ya, arba le betha khe nang ye tongmo ma kau no joto no sa ye ma kari msong ha khakchang ha.